إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام خصوصا إلى شيخ عبد الوهاب الشعراني شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita yaitu halaman 16, yaitu yang nomor 7. Yalah. Yang nomor 7 yaitu ada 7 amalan yang menyebabkan Jibril ingin menjadi manusia. Nah, jadi 7 amalan ini luar biasa. Mudahannya kita kawa ma'amalakan lah. Kata kawa ka 7-nya berapa buting gak kawa? Ya kah? Jadi 7 amalan ini yang dahsyatnya luar biasa. Yang maulah malaikat Jibril itu ujar Rasulullah baangan-angan hendak jadi manusia. Jadi ada 7 amalannya. Napa-napa yaitu sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, ya Aliyu, tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adama li sab'i khisalin as-salawatil khamsi ma'al imami wa mujalasatil ulama'i wa iyadatil maridi wa tasyiyil janazati wa saqyil ma'i wa sulhi baina itsnaini wa ikramil jari wal yatimi. Nah, jadi ujar Nabi, hai Ali, malaikat Jibril berangan-angan ingin menjadi manusia karena 7 hal ini. Ini dasar bujur malaikat Jibril lah. Lain nang Jibrilan lain. Dasar bujur kisah Nabi ini malaikat Jibril beangan-angan hendak jadi manusia. Nya ada juga Jibrilan. Kisah almarhum Abah Guru Danau nih. Nah, bekesah, sungsung sudah bekesah ya kalau supaya nyarak mata. Jadi sidin, kira-kira nih pian kadada nih cari jadi rekaman video bisa kadada. Ini masih ingat ulun dulu waktu Abah Guru Danau datang di Menarap tahun 2000-an ke atas sedikit aja masih. Lawas benar sudah nih. Nah, jadi sidin aku dielangi orang malam. Asa takajut-kajut jojo sidin. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam jar sidin. Siapa aja sidin di luar nih? Nah, hendak belang. Kada dibuka sidin lawang dulu. Siapa ikam? Jadi jenang belang tadi ulun Jibril. Wah, takalipik sidin. Bah aja sidin Jibril nih. Nang datang kepada aku nih, bujur juga kah? Lalu betakon sidin belum dibukai sidin lawang lagi jar sidin. Jadi jujur Abah Guru Danau, malaikat Jibril kah nang membawa wahyu tuh?
Jadinya nang belang tadi kada ulun Jibril orang Samarinda. Oh, orang Samarinda. Lain saja bakal Jibril orang Samarinda. Nah, ada ngaran Jibril lah. Nah, ya kalau himbong pian mudahan masuk ilmu kena ya kalau. Masya Allah kisah Sirin itu luar biasa lah. Nah jadi ujar Nabi, malaikat Jibril itu beangan-angan ingin menjadi manusia karena 7 hal. Yang pertama yaitu ingin sholat 5 waktu bersama imam. Nah mudah-mudahan kita lah minimal bener nih ini lawan anak bini kita. Ya kah? Amun bagus lagi ke masjid atau ke langgar. Ini PRT ya kah? Nah jadi malaikat Jibril hendak menjadi manusia karena sidin hendak yang pertama ingin sembahyang berjamaah. Mudah-mudahan kita kalau mamalakan lah. Mudahan langgar nih rame pulang nah ya kalau. Di antara kelebihan sholat berjamaah itu di dalam kitab Kifayatul Atqiyah tuh, nang ringkasnya aja lah, itu pasti diterima oleh Allah. Kalau kita sembahyang sendirian itu belum tentu lagi. Kada kawa. Dahanu kita ini kemanakah hati mahyabang. Jar orang Martapura itu kemanakah hati mangalamun. Bahano ingat bini, ada ingat laki, anak, ada yang ingat cucu, ada yang ingat gawian, ada yang ingat bisnis, ya kalau macam-macam. Tapi kalau sembahyang berjamaah, hendak tahu kita diterima kada sembahyang berjamaah. Mengkawal ya minimal ujur guru ulun di rumah lawan anak bini. Tapi mun di masjid dilanggar kada ada isinya pulang ya kalau berdosa pulang kita kena. Nah ya kah? Jadi untunglah kita ada bisi bini misalnya nih. Lalu bini kita nang jadi makmum untung benar. Apalagi kawa kalanggar, kawa ke masjid maginnya. Nah jadi orang nang sembahyang berjamaah itu pasti diterima. Seandainya makmumnya sabarataan mahayabang. Nang ini memikirkan itik, di situ memikirkan ayam, di sini memikirkan macam-macamnya ojol macam-macam juga. Rami jok hari ini tarikan juga. Mahayabang berataan siapa nang dipandang oleh Allah imamnya sekalinya imamnya mahayabang juga pikiran kemana-mana juga sama apa nang dipandang Tuhan nang dipandang oleh Allah sembahyang berjamaahnya tadi nang mau berjamaah nang itu naja Tuhan nang itu nang maulah sabab aku menerima. Nah mudah-mudahan ya kalau lah kita ini kawa maamalakan tuh minimal lawan anak bini mun kawa ke masjid kalanggar kita isi kita ramayakan kayak itu nah karena malaikat Jibril aja gin hendak jadi manusia karena hendak sembahyang berjamaah tadi ya kah mudah-mudahan kawa maamalakan ya kalau kemudian ujar Nabi ini penting bener 2 butik ini lah. Orang nang munafik ada sifat munafik inya kada kawa sembahyang berjamaah sembahyang subuh dan isya kada kawa. Nah ini takutan benar kita ya kalau berarti ada sifat munafik di diri kita ini. Kita kada menyambati orang ya kalau ini kitanya aja nah. Oh aku ini kada kawa sembahyang isya berjamaah, kada kawa sembahyang subuh berjamaah. Oh berarti ada sifat munafik. Itu Nabi yang memadahi. Mudah-mudahan ya kalau kita tadilah amunnya maghrib kebiasaan banyak aja orangnya. Sudah isya sedikitannya tak banyak nang keuyuhan sudah subuh magidnya lagi tinggal kaumnya lawan minanto sidin lagi ya kalau berduaan. Ya kah? Nah jadi orang nang munafik inya kada kawa sembahyang subuh sembahyang isya berjamaah kada kawa sembahyang subuh berjamaah. Memang berat pang ya kalau sembahyang isya pas uyuh-uyuhannya sembahyang subuh maginnya haratan mengantuknya mata
sembahyang subuh. Makanya di waktu kita guring, ujar Nabi, waktu kita guring itu kita itu diikat dengan 3 ikatan. Di bahasa Indonesianya tengkuk, bahasa Banjarnya apa aja? Hah? Pundak kayak lah. Diikat pas badar model nang kayak sapi itu ya kala. Berapa puting ikatannya neng itu waktu kita guring tuh itu 3 jar Nabi ikatannya. Jadi artinya amun kita diikat oleh 3 ikatan di tengkuk sini, berarti itu kita hartan guring itu dikendalikan oleh si syaitan tadi. Syaitan tadi yang mengendalikan, bahkan kayak sapi tuh ke kanan jadi diikat sudah, diirit ampunnya ke kiri. Maka nang kayak apa caranya melepaskan ikatan tadi? Di waktu kita sudah mendengar azan, disuruh kita berbacaan di situ. Nah, bacaannya bangun guring membakal Allahumma barik lana bima itu kah? Oh, itu makan lah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nah, tuh sebuting sudah pacul ikatan iblis tadi. Maka bila ada pembacaan tuh diikatnya terus masuk ajan subuh dah nih. Ajan kayak bila ada pembacaan ya toh kayak Bambang masih ajan aja. Guring dulu. Oh, baginnya ambil ambil selimut tuntung kayak Bambang ajan. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Kayak Bambang masih bertahrim ya. Guring pulang. Kada mau terpaculnya sampai jam 7 itu kerta pacul tuh. Jadi bilanya kita mendengar azan itu nang pertama dulu bacaan dulu. Ya kah? Bacaan itu dan apa? Allahumma barik lana tadi kah? Lain lah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Jadi ning itu dulu. Tuntung itu jangan langsung berdiri, santai, duduk dulu. Kita tak kajut-kajut. Bawa berduduk. Satu tumat dulu. Tuntung itu hanya ke kamar mandi ya kah? Yang bagus tuh mandi bang subuh tuh dulu. Ya kalau sebab semalaman sudah kita basuh tangan dulu 3 kali. Jangan menjapai nang lain dulu bangun guring tuh. Bangun guring tuh nang disunahkan jar Nabi membasuh 2 tangan dulu 3 kali. Itu nang disunahkan sebab waktu malam itu kada tahu kita tangan kita tadi teka pelabuhan manakah kada tahu ya kalau bisa tak tangan bini bisa tak tangan laki macam-macam bahar ke situ kemari camuhnya. Jadi nang disunahkan bangun guring itu nih membasuh tangan dulu. Nah, itu kah sunnah Nabi tuh. Kayak itu dasar bujur kayak itu ya kalau. Nah, jadi Mbah Tuntung itu hanya berpikir mandi kah ya kalau supaya nang nyaman tuh sigar awak. Mbah Tuntung mandi hanya baudu. Nah, Tuntung baudu itu 2 sudah ikatan nang lapas. Tuntung kita baudu tuh. Imbah Tuntung baudu di bawah kalanggar ke atau ke masjid atau seminima tadi lawan anak bini berjamaah di rumah. Nang bagus ke masjid kelanggar bang ya kalau. Nah, tuntung sembahyang hanya 3 ikatan tadi pacul. Amun nang 3 ini kada digawi maka 3 ikatan tadi sampai pukul 8 yang benar mengaruh ya kalau. Nah, mudah-mudahan ya kita kalau mengamalkan ya kalau lah. Nah, hanya kisah ini maka 7 macam nah. Nah, 7 macam. Hanya ini saja yang ulun dapat sampaikan ya kalau. Nah, setengah jam bisa seperempat jam sudah. Nah, jadi ada 7 macam telah yang maulah Jibril tadi beangan-angan ingin jadi manusia yaitu hendak sembahyang berjamaah. Di antaranya supaya kita tahu boleh kita kada berjamaah di antaranya tuh ujur Jumat di antaranya nang pertama hujan deras. Boleh tuh kita deras bana hujannya nang membasahi baju. Seandainya berpayung patah payung kada kau apa-apa. Namun hujannya masih marintik masih disuruh kita tuh sembahyang berjamaah ya kah. Nang kedua ujur ujur sembahyang berjamaah nang kedua angin ribut
angin puting bidik. Nah, ya kan lain nang baliong, ada mun baliong tuh luput. Jarabah guru juhdijo angin puting bidik dasar bujur bidik karena bujur. Boleh aja kita kada sembahyang berjamaah karena angin ribut. Itu diantaranya tuh. Diantaranya lagi napa nang ketiga bersengatan licak betapa jaka kita mun kita di sini kada ya kalau kada. Nah, lain ulun dahulu di Samarinda pernah bagana di situ kurang lebih 2 tahun. Situ baaspal kada. Nang tanah abang nang itu nabilanya hujan bian sandal kita nih kita angkat bisa pagat tuh. Kendaraan balepak kada kau dibasuh-basuh lagi bilanya turun. Nah, itu kan darurat boleh aja juga kita kada sembahyang berjamaah di rumah aja yang itu. Karena tanah tadi bersengatan ya kah nomor 3 bersengatan licak. Yang keempat bersengatan panas dan dingin. Nih di Indonesia kada ada nih ini. Sebab kita di sini tropis, kalau di Timur Tengah memang ada. Di antara ojor-ojor Jumat lagi bersengatan lapar dan haus. Sedangkan makanan ada di hadapan. 2 hari 2 malam dah kada makan. Apa waktu masih panjang juga makan dulu. Makan dulu jangan dikarasi. Ya kah waktu masih panjang juga 2 hari dah kada makan. Ya kah? Yang diantaranya lagi ojor sembahyang berjamaah nih. Sakit garing karena tidak bisa mendatangi tempat jamaah. Garingnya cuma garing model nang raum kah kan kita merasakan diri kita tuh mau udah turun nih raum nih bisi harabah. Nah, boleh aja kita tuh di rumahnya sembahyangnya di rumah aja tuh. Atau kebiasaan apa ya? Mariap dingin tuh kadang-kadang dikarasi juga. Sebab nangaran kita di musala ini ya kalau ada nang ketujuh kipas angin, ada nang kada. Nang mariap dingin tadi dapatnya nang kipas angin menyeraput pulang maginnya emang gigil ya kada usah di rumahnya kada apa-apa. Kemudian lagi diantaranya berhadas. Ya kah? Pas orang kamat hendak bana behera. Ayo behera dulu. Jangan dikarasi. Orang kamat dah seorang hendak behera. Ayo behera dulu. Di antaranya lagi takut atas yang dipelihara. Ya kah? Artinya kayak ini. Musim bemaling. Jur guru bahari. Bilanya aku tinggalkan rumah aku nih sembahyang subuh. Maka di rumah kadadaan orangnya. Bila aku tinggalkan bisa berhilangan nih. Nah, jadi baguslah nang kaya haul sakumpul tuh. Mun kau di kampung jangan berataan tulak. Ya kah nang momen 5 Rajab tuh. Ada juga tuh berepekung kah berpahala juga. Niatnya kenapa aku kada tulak hendak menunggui kampung. Mun berataan tulak sakampungan apa ada malingnya. Beleha-leha benarnya. Dan diantaranya lagi yakah ojor sembahyang berjamaah takut ditagih urang hutang sedangkan kita kada kau bayar. Nah, maka hutang lawan kaum mau bilang ya dah ning ini padahal hati ini hendak bayar hendak sembahyang berjamaah tiap kaum mah hadang di muhara lawang sudah kain aja sembahyang dulu aja kita nek lunasakan hutang aja dulu cuma niat kita hendak bayar pang lah nyambilannya niat hendak bayar kau aja hutang lawan kaum lolong alih itu diantaranya lah. Nah, ini gini dulu ya kalau. Nah, kemudian lagi kenapa malaikat Jibril berangan-angan ingin menjadi manusia, yaitu ingin berkumpul dengan ulama, ya hendak duduk di majelis ilmu. Nah, mudah-mudahan yang kayak kita nih nah, Jibril nih hendak benarnya hendak jadi manusia kenapa hendak duduk di majelis ilmu. Maka majelis ilmu ini luar biasa, pian rahmat turun tuh nah. Di rumah kada mau guring padahal kamarnya nyaman AC sudah tilamnya nang nyaman balik kiri balik kanan kada mau guring di majelis ilmu hanya jar guru ila hadratin nabiyil mustafa al-fatihah no jangan nyaman bener tak guring sidin berarti rahmat tak jangan disambati orang guring di majelis tak rahmat tak di rumahnya kada mau guring di majelis guring soalnya pembakalnya rahmat juga ngarannya tak luar. Nah, jadi mudah-mudahan kita lah ya kah
Nah, kayak kita di sini kan sakadudukan non ulama nih. Berapa buting kitab sudah kita di sini. Yang pertama Rahasia Puasa karangan Abuya Guru Sukri Unus. Martapura masih hidup lagi orangnya. Banyak benar susunan Sidinto. Di antaranya nang semalam pulang Fikratun Mufidah. Ya kalau kitab kita yang kedua nih. Tamat juga Semarang karangan siapa? Sayyid Ahmad Zaini Dahlan Mufti Makkah. Itu ketiga kitab Sapinatun Najah karangan Syekh Salim Ibnu Samir. Yang keempat nih pulang kitab Wasiatul Mustafa karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Mudahan kita dapat syafaat sidin. Kita di sini kada bicara mahan, kada dasar bujur ba kitab. Makanya ulun kada hakon mun misi kada kita kitab ni kada ulun kada bisa bicara mah julun ha bisa. Mun nyoba kitab hakon ae ulun mun bicara mah kada. Iya kah? Nah, jadi mudah-mudahan kita dapat syafaat karena semua ulamanya kau memberi syafaat lawan kita. Kau memberi syafaat lawan kita. Ya kah? Nah, jadi cita-cita si malaikat Jibril berangan-angan ingin jadi manusia karena hendak duduk di majelis ilmu. Ujar Nabi, barang siapa keluar dari rumahnya pergi menuntut satu bab daripada ilmu, niscaya meliputi dia dengan dia oleh segala malaikat. Malaikat saja memintakan ampun dan memberi salawat atasnya oleh segala burung di atas udara. Burung memintakan ampun dan oleh segala ikan di dalam air. Nah, iwak-iwak memintakan ampun lawan orang yang menuntut ilmu. Dan kenapa? Ditempati akan dia daripada Allah 70 orang nang mati syahid. Nah, ya kah? Cuma nangaran menuntut ilmu ini bagi kitab, nang membaca kitab, nang mendengarkan kitab itu ngarannya menuntut ilmu. Sekurang-kurangnya pian membawa catatan. Ini ada 7 macam catat. Munnya kada ada kitabnya ya kala. Nah, itu mun hendak dapat fadilat nang tadi. Kemudian lagi yang keberapa? Kedua sudahlah. Yang ketiga, kenapa malaikat Jibril hendak beangan-angan jadi manusia ingin menjenguk orang nang sakit. Ya kala kada dapang nang ketiga situ tulis aja pian. Yang ketiga ingin menjenguk orang nang garing. Karena mailangi orang garing hari nang pertama itu fardu. Dan apa-apa sesudahnya sunat. Artinya mun ada orang garing hari pertama kita mailangi. Nah, itu gana pahalanya. Apabila sudah 2 hari, 3 hari kita ilangi, maka itu tak kurang sudah pahalanya. Nah, itu mailangi orang garing tuh. Hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam diantaranya lah artinya aja yang ulun bacakan nih. Ujar Nabi, siapa mailangi orang garing di pagi hari mendoakan 70.000 malaikat sampai sore. Kita nih mailangi orang garing di pagi hari, jadi sampai sore 70.000 malaikat mendoakan lawan kita. Nah, ya kah? Siapa jar Nabi mailangi orang garing di waktu sore mendoakan 70 malaikat sampai waktu subuh. Ada orang garing lalu sore kita bilang, anda pagi kada kawat ya begawi, sore barang kena aku mailangi. Nah, mulai sore tadi sampai subuh itu 70.000 malaikat mendoakan kita keampunan. Nah, jadi luar biasa, cocok aja Jibril hendak jadi manusia. Iya kah? Karena hendak mailangi orang nang garing. Hujan kah? Nah, biar situ ya kala. Nah, itu gawian malaikat siapa guru? Hujan nih. Jibril kah Mikael kah? Mikael lah. Nah, jadi hujan biaranya Mikael hendak begawi dulu. Nah, kemudian lagi nang keempat, kenapa malaikat Jibril berangan-angan ingin jadi manusia, ingin mengantarkan jenazah. Nah, gana aja pahalanya. Cuman yang perlu ulun sampaikan di sini, ulun hanya menyampaikan guru-guru di Martapura juga. Jadi namun kau mengantarkan jenazah itu lalakian aja. Lalakian. Karena kita takutan fitnah. Kalau imbah tuntung sudah lalakian, ayo babinian pulang. Ya kah? Itu tuh caranya. Dan ini guru Jepang memadahi, jadi menyampaikan ya kalah guru-guru di Martapura atau memadahi kayak itu. Jadi bila mengantarkan jenazah itu supaya kada jadi fitnah,
lalakian aja dahulu antar ke kubur tuh ibah tuntung lalakian sudah habis hanya bebinian kayaknya tak salah-salah pembakalai nang tukang talakin nih lakonnya teh ya kah melihat nang habang-habang patok di muka lalu tak salah sidin membaca talakin apabila telah datang 3 orang malaikat nah tak salah-salah kalau sudah nang habang-habang patok di muka jadi jangan dihiga oh kok salah aja 2 aja oh 3 kah aja aku tadi maka nang saikung itu palsu jasidenan ya kalau nan hujan hari ini minum air dulu nah bismillahirrahmanirrahim. Hai, baru setengah jam dah aja lah. Ih. Kemudian lagi kita terusakanlah. Kenapa malaikat Jibril berangan-angan ingin jadi manusia, ingin memberi minum orang yang haus. Nah, jadi kada kegampangan lah. Gana aja pahalanya memberi minum orang yang haus nih, apalagi di majelis. Ya kala, nah ujar guru ulun lah, cuma ulun kada tahu pang kitabnya guru di mana. Waktu dahulu sidin dapat lawan guru juga. Jar sidin barang siapa memberi minum orang nang menuntut ilmu walaupun hanya setaguk itu lebih besar pahalanya daripada membersihi Baitullah sakalilingnya. Apalagi orang nang memberi saya ini nana berapa tuyok ngene. Benar pahala orang nang itu. Nah bahkan ada sahabat nang betakun nih. Ya Rasulullah mama ulun meninggal apa nang bagus ulun gawi ujar Nabi sakyul ma'i beri minum. Nah beri minum orang lain hadiahkan pahalanya saged mama ikam. Nah itu kan memberi minum apalagi nang kayak kita ba ini ada aja dalilnya berarti guru lah kita ba arwah ba kadang memberi minum lagi bahkan beri makan kita. Ya kalau alahan kadang memberi minum lagi lawan makan-makannya diberi. Itu jar guru ulun lah amunnya di Makkah lah kada suka ke Makkah pang lagi nah. Mudahannya ada rezeki ya kalau itu ada banyu nang disedekahkan ya lah. Nang di pinggir-pinggir jalan lah. Nah, orang mah malakan yang ini banyu nah agen disedekahkan nang gratis tuh. Nah, jadi amunnya di Makkah kayak itu kaje ujar je lah. No, ya kalau pian sini haji Bang Jua ya. Jadi betakon ya nang sudah ya kalau apalagi nang kayak momen 5 Rajab sekumpul ya kalau nah itu kan ada banyu lagi nang gratis ya kah makan gratis minum gratis tambal ban gratis macam-macam tuh apalagi bengkel gratis bensin gratis alahan lagi ding itu sudah banyak benar mengamalkan kada nang memberi minum lagi nang momen 5 Rajab tuh sekumpul ya kalau luar biasa dasar mengamalkan benar nang hadis dingin ini tak ya kah lengkap komplit secara gratis bingung bubuhannya nang di mana-mana di Jawa di mana aja bingung luar biasa ya Kalimantan han. Kemudian lagi nang ke-6 kenapa malaikat Jibril ingin menjadi manusia ingin mendamaikan 2 orang yang berselisih. Nah jadi bila ada orang bakal lahir jangan diadu ya kalau didamai-damaikan jangan malah dipanasi. Bah ruginya kada anu ambil sana anu pangkung jana itu mah manasi ngarannya ya kala kada boleh kayak itu. Nah balabatnya. Dan yang terakhir pas benar hujan juga sudah nah. Malaikat Jibril ingin berangan-angan jadi manusia ingin memuliakan tetangga. Nah ya kala nang ke-7 tuh. Nah jadi kita lawan tetangga apalagi kita di perumahan ya kalau modelnya kayak acuh tak acuh lah. Munnya kawa seminggu sekali baru berbagi makanan kada kawa sebulan sekali kada kawa kita lawan higa mehiga 1 tahun 2 kali barang menhendak mengamalkan yang ini nah jadi lawan tetangga di higa tuh barangnya nang kita di higa kita aja kiri kanan di muka hendak ke belakang rumah lain belang bloknya ya kalau nang kiri kanan aja barang aja hari raya tuh nah bari nang seikong memberi soto seikong memberi lapat seikong memberi kelamben hendak mengamalkan yang ini nah
Ya, sekira kita melihat di komplek ini jangan terlalu acuh-acuh benar tuh nah. Ya kalau nah jadi bagus tuh anak mamalakan setahun 2 kali barang jar guru ulun juga berbagi-bagi di hari raya tuh nah. Ya kah barangnya soto kah? Mengapa kah? Nah, ayo situ malaikat Mikael begawi lagi nya. Dan yang ketujuh diantaranya hendak memuliakan anak yatim. Ya kah? Kenapa malaikat Jibril hendak beangan-angan karena hendak memuliakan anak yatim. Ujar Nabi, orang nang menyayangi anak yatim, nang memelihara anak yatim itu parak lawan aku di surga. Paraknya nang kaya apa? Nang kaya nina di isyarat Nabi, nang kaya telunjuk lawan jari tangah. Artinya parak benar. Ya kah? Cuma ngaran anak yatim tuh kayak ini. Definisinya inya abahnya meninggal, inya belum balik. Nah ya kah? Definisinya ya kalau abahnya nih meninggal, inya belum balik. Ya kalau lakian belum keluar air mani lagi. Binian belum haid. Atau kada haid, kada keluar air mani juga. 15 tahun umurnya. Nah itu anak yatim masih menang kayak pembakal tuh lain tuh habana lain anak yatim lagi abah sini meninggal kada termasuk lagi karena sudah balik jadi di apa aturannya ada nangaran anak yatim itu inya belum balik lagi iya kah belum balik lagi nah jadi mun ulun nih alhamdulillah pernah merasa dulu jadi anak yatim ini luar biasa sedihnya jadi umur 6 tahun abah meninggal sudah jadi makan di rumah hurang tuh lah sedih benar sudah makan tuh kadang lagi bertambah pas tuh nah nasinya pas iwaknya pas tapi untung jadi beri makan orang julun nih hendak bertambah pas lah jasa ini aja ukurannya Allahu Akbar julunan kayak ini jadi anak yatim sekalinya jadi hidup abah nyaman bener dulu julun yang ini imbah itu pulang hari raya kada berduit mama kada ada baju ada kawannya bekesah udah nukar selawar lepes ya udah nukar selawar nang kantongnya banyak ya udah nukar baju Batman ya lagi halus ulun kada kawan nukar mah sedih ban hati sedih hari raya isok hari raya sekalinya ada orang ini kada sugih juga sederhana aja ikam aja bebaju kok sudah aja julun kada dari bebaju pang lagi ya, di bawah sini ke belauran bahari ada kalau itu korakan sini baju ya Allah himungnya julun umur ulun masih 6 7 tahun tuh jadi di bawah ading ulun tuh masih sekitar 4 tahun abah tuh meninggal 3 tahun kah nya kada mengerti abah hikam apa aja jadi ditakuni ading ulun tuh abahku guring nya nya kada kada bakal lagi nah itu anak yatim ngarannya oh ini kada lagi sudah oh sudah balik berapa kali membalik sudah nah jadi orang nang dekat dengan anak yatim itu parak benar dengan Nabi di surga kena seperti nah diisyarat oleh Nabi telunjuk tangan lawan jari tangah. Cuma tadi definisinya anak yatim itu inya meninggal abahnya, kemudian inya belum balik lagi. Hidupnya sederhana pulang, punya banyak benar warisan misalnya ya kalau nang apa ratusan juta atau miliaran nah itu ngalih lain pulang kisahnya ya kalau nah ini nih hidupnya sederhana perlu kita sayangi tah. Nah ini aja yang ulun dapat sampaikan. Wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مباركا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum habis